السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان ولا مكان وهو على ما كان قبل خلق المكان. لم يتغير عما كان. علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. لا يسأل عنه بأين كان لأنه خالق المكان، ولا يسأل عنه بمتى كان لأنه خالق الزمان. وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، مهلا مهلا، غدا تحشرون إلى الموقف حشرا حشرا، وتوقفون بين يدي الله فردا فردا، وتسألون عما فعلتم حرفا حرفا، وتقاد الأولياء إلى الرحمن وفدا وفدا، ويرد العاصون إليه وردا وردا، وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، ويجاء بجهنم يومئذ ويلا ويلا. فيا عباد الله ويا أهل الدروس، اسمعوا إير دراسة درسا درسا. أما بعد، watukufu wa kheri wa imani wa Islamu wahe إير دراسة درسا درسا. Ngarihimidiyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utsaha ze rehma za Mwenyezi Mungu zendeleye ekairi wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada risarihimidiya Mwenyezi Mungu, ritsaha ze rehma za Allah zendeleye Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Attachez vos ceintures, hauka leo yo hambwa thème dangereux. Fundi, leo ye thème uyo yo hambwa ye thème dangereux. Na mbeze mpartage vidéo haraka. Ngamdjuo ka leo samedi, owendji wo kwawadungu ye darasa en direct, hauka ngo harimwa emishago, ne zambiance, ne zambiance zahao. Pvangu mi handza usiku wa leo pvwake darasa très important. Zabarindi, ili haina yadunga yahundre adjiri zindji. Wakati wanadamu waghafilika ne dunia, no ushamfu ne za dunia, basi yahundre hangu fanyo ndjema, ze adjiri zo uka 100 fois. Hama wandru 100 personnes wahafa he dini ya Mwenyezi Mungu. من أحيا سنتي حين فساد أمتي. Mtrume swalla sallam haeleza, ye mndru yahuisha ze suna zahahe. Hudungu ze suna za Mtrume wakati wanadamu watso uzitsaha ze suna za Mtrume. Kapvatsi suna nkuu hama ndo mndru huisha mawaidha. Ze darasa Mtrume yakauzamba eza Mngu na Mtrume. Iyo nde suna nkuu, ndo mndru shileza Mngu yeleze eza Mngu na Mtrume. Basi wakati wanadamu waghafilika na ushamfu na twabia mbi watso handza eza Mtrume, basi ni mndru yadunge eza Mngu na Mtrume, ye uhundra adjiri, أجر 100 شهيد. Ye uhundra thawabu sawa na wandru 100 personnes wahafa he dini ya Mwenyezi Mungu. Yaweka ngufo, yetsonesiwa ye mbepvo. Direct. Allah! Eka hasa wasulo kaburini, yeka wono adhabu ho kaburini. Ya Latif. Pvo bangweni kiyama, ngudjo kaziwa taji, couronne, ya dhahabu na fedha na diama, ido waliya pvo bangweni kiyama. Tsi basi, ngudjo ambiwa yatriye intervention ya 70 personnes, ho harimwa ye famiyi yahahe, no wandzani, ne ze djamaa, yawabaliye hwenda mbepvoni. Iyo autorisation yadjoka unikwa ni Mungu ye mndru yafa he dini. Basi ngonikiwa adjiri za mndru yafa he dini. Allah, 70 personnes. Ngwambilwa angaliya ye famiyi no wandzani wahaho bangweni kiyama, ushuwazise 70 personnes. Wanu warende, wabidi wende mroni, watine intervention, watine ye shifaa, uwasaidiye wendzao mbepvoni. Allahu Akbar. Yaridi yanikiwa kado la 72 ya hurul aini, wado mpepeya na humpepeya na humdjipviza oharimwa ye Jannatul Firdausil A'la. Ye mdrumshe wahe wa duniani, wodjo kaya shefu. Ye mwanadamu wa duniani, yadjo humlola mbepvoni, wo nde shefu wahe mahurul aini udjo do wagide. Watukufu, ye mwanamshe pvahe ngudjo nikwa sheo na daraja. Watukufu, yo nde mana pvwakao mi handza ye darasa yahe samedi ikaye thème très important, ili haina mndru yapveze partager haraka, mi tsandza ye darasa yahe samedi, mndru yambilwe uka hapartager mahala hudzima. Non! Ngwandzo uhundre adjiri za mi'at shahid. 100 personnes wafa he dini ya Mungu. Leo samedi, ndo usiku wandru walo harumwa uchafu no ufisidi. Ndo usiku mndru yakohonesa ukao wahe dini tsasi. Ngodjo wakati nihwambia upvanu apvasa déjà ngasina 20 heures, 20 au 20 heures et demie. Déjà waho mpira wasa wandisa wandru wa Barcelona. Déjà malaho wasa wandisa mahiyo na mahiyo. Hauka ngo harimwa mpira. Owasa ngo harimwa za ambiance ne ze bali ne ze conférence ne za ambiance. Owasa ngo harimwa match ya Champions League. Wewe kutsi harimwa Las League, wala Champions, wala harimwa ukumbig, wala kutsi harimwa twarabug, wala kutsi harimwa mbeug. Leo samedi, ndo usiku waheze mbiwi. Leo ndo usiku waheze mbiwi, neze twarabu, neze hailbosi, neze ambiance, ne mipira, ne hizo pia. Wewe uhundre hanga we harimwa darasa très important ya leo. Pveza upartager darasa tsena, riwabarizo harimwa Facebook ka nyi waho mpira, kamdjarishinda. Si wahe la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Ndimana pvoko miandzo usiku wa leo wandru wapartager video hata zabarindi. Ili rishinde owaho mpira leo. Ili rishinde owaheze nyikumbi. Ili rishinde owaheze mbiwi. Ili rishinde owaheze twarabu. Ili rishinde owaheze bali no mshago. Leo nde samedi. Lazima pvatsu rikene haiba ripartager hata. Haini mahala wadjo partager mpira, waundrihe video ya darasa ipvire. Wapartager ukumbi, wapvire darasa video. Ritso washabashize kote zontsi pia. Ili rihundre ze adjiri za 100 shahid wafa he dini ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa imani wa jamalifu. Risa ngarinjiao harimwa ye thème ntsutsaha niletse. Wala ntsina enda hule, wala ntsina urenga dakika zindji, ye thème ya leo inu ngiyo très important. Haukana ezidjiriyo harimwa wa Komori, surtout Komori, no walo Farantsa, no mahalani, ngazitriyao uhara, tsena ngazitriyao uhara. Ye thème ya leo ndayipvi, ndeze hitima owa Komori wasomao. Tsi hitima mndru yapveshe ya mayiti, tsi ndizo. Tsi nde Kur'ani mndru yasoma yakusudie mfu wahahe, tsi ndizo yo. Ngarudjo kazo uwaswili mfu, ngapvo wambazo kazo lisha sisi ngariaminio, owambazo uwaswili, yo ndiho rarenga sisi. Ka mndru asomea, ye mfu waha kusudie ze adjiri zimwaswili ngadjo uwaswili mfu waha, izo ndizo sisi rarenga. Ngapvo wadjamba katsu waswili na warenge izo wasoma, wo, sha izo sisi rasoma, zo uwaswili. Iho tsi ndiho rilio, karitso harimwa hitima ya dua wasoma, iwaswili mayiti yaho. Ngaso harimwa ze hitima. Owa Komori wasomao, waparao ye mazarifu, waparao na mafundi, waparao na wababa, na manotablu, wadingo ndjo malahoni wezisoma. Wesoma, ola ngusomo ya hane, ola ngusomo ya pvehe, ola hibiwa ngusomo ya pvehe, ola kazwa ndrabo ngusomo ya hane ya ipvehe, ola fandja ungu pveho, ola ngena umani na mndru fulani ya shiunga ngusomo hitima, ola ngedja ngusomo hitima, iyo nde thème ya leo, nde danger yaheze hitima zinu. Je, ngetsi ngorenga owaisomao, irenge owaparo wandru dahoni wadje wasome. Ha? Irenge owasomewa wapvehwa pvao. Ha? Irenge neze famiyi zahawo waili. Bofu, sept secrets, buwe mashisho ushe ze sept secrets izo. Neze trois versets za Kur'an, ho djumwa pvo ntsina za hunika. Eka tsi hunike Kur'ani, kudjamine Kur'ani, kudjarenga, wadjuwe danger watrawa, yapvo basi. Neze deux versets protection, zaho wandru wasomao ze hitima heni usiku. Soma ze aya zinu udjiprotéger. Utrawe. Edjo usoma hitima yiho yabaki niyo yiho. Yimreme yiho. Eka haupvesheya udjiprotéger. Kadja upvesheya haisomwa, ngandzo itushe famiyi, djisomeze aya mbili zinu udjitowe pvo hari udjiprotéger. Ye hitima itsi uparise. Au kaza hitima ngaziremao ze famiyi pia. Reyaparo mndru yadje yasome. Ha? Hata mimi nafanyilwa zindrongo bo fundi ya mwandzo ni ngetsi ngore ngo wandru pia. Rawe wapare mndru yadje yasome, reyazihana, reyazifanya, reze fami. Ze fami, ndeze fami. Ro wana, ro wadjomba, ro wababa, pia. Ngetsi ngorenga ze fami pia. Memu katsi buhari, eka huswe mndru, ye hatiba ngerengo wandru pia. Haina ya mhusu. Ngetsi ngorenga pia. Memu hamba ngamsomo hitima ha mndru fulani na waili wara, ngetsi ngorongo wandru pia. Je, tuliya wishiliye ze trois versets za Kur'ani ndjoka uhuninkazo apvasa. Wishiliye ne ze preuves sept ndjoka uhuninkazo. Pveza upartage video ya leo, ba inu ngiyo très important harimwa ye communauté yaho wa Komori. Hauka wa Komori, wahantsi uka haina ndrongowo mpaka hitima. Wa Komori wahantsi ukana haina ndrongowo mpaka wasome hitima wado remana. Sha kwatsudjuwa ye danger iliyo pvo hari pvanu. Kwatsudjuwa ye danger iliyo pvo hari pvanu. Iyo nde maana haina usiku ngotsoishiya ngwasomawo hitima bo hitima. Watukufu, narindjiye oharimwa ye temu, haukana zindrongo kazitsi nyangu, kazitsi za mzaha, iyo nde maana ikao ngariwonao twabiya mbi, hauka mimi ngamfikiri uka pvanu wandru, wanu ze hitima ngaziwanao ndrondrondro o ushamfu ne ze twabiya mbi zifanyiwao, mndru nguhisi ukana hama tsi wanadamu wadjikontroleo, hama tsi wandru walo na akili, hama ze hitima zisomwao ho malahoni, zitsorenge malaho, zimenye wandru ze akili. Bo wa Komori, namwishiye danger. Bo fundi yo harimwa ye temu ngamdjiyo. Sha mimi ngampanse ukana harimwa ze twabiya mbi zipvirao zinu, ne ze viol za ho wana, za crime za utswangamizo wana, haina usiku radjuha twabiya mbi. Wishe mwana wa 5 ans aviolewa, mwana wa 9 ans aviolewa, wishiye mbe irengwa, wishiye tsidji mwana mme haviolewa. Mi ngamwambo ukana, beseye pvanu wanadamu, ze akili sa zidjomoha zimenyeha, hama ze hitima zisomwao ho malahoni zitswangamize malaho, zangamizo wababa, zangamize mashababi, zangamiza wandru. Mimi ngamwambo uka hakika, bese pvanu ze hitima hinu suku wa Komori watsungo zisomo malahoni no mirayani no midjini, ze hitima zinu zitsodjuso wana mowo, zidjuso wababa mowo, zidjuso wadzadze mowo, irambe. Bo fundi, hawi, wandru kwatsi wema zitso, nyi ngamwona manu kwatsi wema. Je, hinu siku makafa madziro. Mdzadze hatriye mwana he mndro, leo tsuwo masikini harengwa pveho magobani. Karitsudjuwa, epvanu nge mwema, ukatsi mwema. Uka mwana mndru yazaya, mwana mdzima. Mwanadamu ibidi wambike lapitali. Harengwa pveho magobani, ibidi yapvehwa lapitali. Yende yangalwe akili. Mimi ye idée yangu, ye mdzadze wola yatriye mwana mndro pvoko nge bidi yapvahiziwa, ye mwana nge bidi yapvahiziwa nge yurjiwa El Maarufu, nge bidi mdzadze wola yatsitrilwa prison, ibidi yapvehwa lapitali ya madoktori ndo wamwangaliye akili. Wallahi, yo nde idée yahangu, ye mdzadze wola kadja bidi yapvehwa prison, yo acte ndziro yafanya, yo acte ndziro, sha, mwanadamu bidi yadjifikiriye uka, ha, ye mdzadze nge mwema. Mwana mdzima yatsona wapvili, na 9 mois ho mbani, yamzaya 9 mois na tabu, 9 mois, yamzaya, yamwangaliya, yamlela hata yalona 12 ans, 11 ans, 12 ans. Yadjarenge essence, yamtriya, yamholele, yambise, ibidi wanadamu wambike lapitali. Uyibidi kedja bidi yatulwa prison, yende yafe iho tsena. Oui, namsubutini zambe. Woyi i acte mbi yaifanya inu. She itrendwa shishi inu sha umassacre na ucrime. Mi ngamwambo bese katsi mwema sha itswa. Wandru ngwadjo wona mange mwema sha mi ngamwambo katsi mwema. Mimi ngamwambo kabisa mdzadze katsi mwema. Wallahi lazim. Ngaridjo mwona ngurongowo sha mi ntsi sûr ka pvanu nge mwema sha itswa. Ibidi yapvehwa harimwa psychologue, na psychologue, na psychologue, na oncologue, yatrilwa harimwa fikirologue, yangaliwa uwengogi, yangaliwa cerveau-gi, ye cerveau-gi no uwengogi, ne psychologue, ne biologue, ye logue yahahe. Mi ntsi sûr ka ngiyo ndjema logue. C'est vrai, ibidi yapvehwa lapitali yende yangalwa wo uwengo. Ewe nge mwema mdzadze. Ye mwana he yazaya mdzima hotsorenga sansa mhola mtre mndro. Hayizo, makafa hama nda yanu bo watukufu. Hayizo, bo fundi yo harimwa ye temu. Narindjiyo harimwa ye temu sha mimi, eka e madhwamana wanishiliya, No wandru wamrenga wamtowa prison, eka wadjo nishiliya, tsidjwamba na wamtowa prison mbe he lapitali, yahe akili yende yatundwa ye psychologue, ne ankologue, ne uwengwegi, ne ze fikiragi zahahe, yangaliwe ka nge mwemagi. Yegi, ne psychologue, ne muhimu tsodoti ya yegi, eka nge mwema, mi tsi suri ka nge mwema. Hayizo, watukufu wa heri, twabiya mbi za wadzadze hama ndizo, wisha mdzadze harenge mwana hamlatsa ho barini, mzishiya, bese tsi mpaka nimwambiyeni, mna mwana yarondolwa ho mbwani, mna mwana mtiti yazalwa, yarondolwa ho mbwani, yani c'est dur. Mdzadze yaze mna mwana mtiti wa kamili, ulo mnono yarida mrenge tsena yamlatse ho mbwani, ho barini, twabiya za majabu, owanashe twabiya za majabu, owanaume twabiya za majabu, warenge watoto wanaume, wawamenye, wanaume, waviolewa, wanawashe, waviolewa, wababa, wamenye wana, wanawashe, yani, twabiya mbi za ushamfu na, wola fulani, hatsindze mdrumshe, yani, c'est pas facile. Wola dju harenge shono ndati ye mdrumshe, wola dju harenge tsidjindri na wola. Ya Latwif, twabiya beaucoup bizarre. Leo yinu ridjuha riwono ze réseaux zitsangaziwa tsena zadjiri ndrini, mwanamme wa 40 ans, harende dji tsena, hari harenge owanashe wahe mdrumshe, izo nde zadjuha leo pvo tasi. Djana pvwala waza nyumeni, ula mwanamshe adjitro mdro, harenge sansa adjitra mdro hasibabu yake mdrumme wahe, au hawara hahe, Allahu aalam, tsudjuwa yake mdrumme, au hawara, Allahu aalam, hadjitra mdro hadjipvisi, iyo djana, wala hatriye mwana mdro djana, leo ridjuha samedi, rihundre za sa tsena, uka harenga pvo mwanamme tsena wa 40 ans, wa 40 ans, harende dje tsena, harengo owanashe wahe mdrumshe, les petites sœurs de sa femme, haka ulala nawo mezi ya kamili. Haparisiwa, ndo wanashe wahe mdrumshe, les petites sœurs de sa femme, wa 12 ans, na wa 13 ans, ika 13 ans nguwaswili 14, na wa 15 ans, wo wararu watsorenga. Halala. Harimwa quelques mois, pvala ngutsolala ne mdrumshe, pvo tasi harida lala ne mwanashe wahe mdrumshe. Ye ntsu ya pvili harenge mwanashe wa sa tsena. Ye ntsu ya tsanu harenge wa sa tsena. Non. Non. Fundi, narindjo harimwa ye thème yahe ze hitima zinu mimi ngami mharanizo uka, zangamize malaho, zangamize wandru, watukufu. Ngamfanyo mzaha ze hitima zinu, sha mi ngamwambo ka ze hitima zinu, zidjusa wandru moyo, zimenye wandru ze akili, zimenye malaho, zimenye, izo twabiya ndri bo watukufu. Eizo twabiya hindrini mdru yadjoka usubuti yambe, eka Mnyezi Mngu waye harimwa ye Kur'ani. Fundi ndjiyo harimwa ye thème, ngamdjiyo apvaso harimwa ye thème yahe danger yahe ze hitima zinu. Tsambe usiku wa leo samedi, owendji wo kwashindi wadunge direct, wo uka harimwa ze ambiance zahawo, owasango harimwa ze mipira za eze Champions League, sha owadjo uka pvanu, na mwipartage video hata ye dunia wayishiye. Mengoni mwa ze habari ikao ngazinsikitishao bo watukufu, no mswiba, tsamba wallahi ndizo radjuha leo tsena raishiya, ye mdru kudjoka hamba. Wanatiti wadungwa, wanaume wadungwa, wanashe wadungwa, wadja, mabaya na mashaka na makafa, leo tsena Mnyezi Mngu hamba, haharazo harimwa ye Kur'ani hamba, أن تجمعوا بين الأختين. أن تجمعوا بين الأختين. Mnyezi Mngu hamba, ho mdru ulola wanawashe wayili. Wa mbaba mdzima, au mdzadze mdzima, ho mdru walola. Wakati udzima, Mngu hamba iyo haramu. Iyo twabiya mbi na ushamfu, kazirendwa. Ndo mdru walola he sharia sha Mngu. Badi eka mdzima hafu. Izo zindrwadje. Mtrume haloza Uthman ibn Affan, mwana wahe mdzima, mwana mtrume hafu. Mtrume harida harenge wasa hamloza, yoyo kiri. Exemple, tsilola mwanamshe hafu, après, ohau wanloza, e mwananya, yoyo kiri. Hau wewe hulolwa ni mwanamme, hufu, halafu wola ohanyu waonoka, narirenge mwananya, rimloze, ili ye mdrumme atsoba ko dahoni, ba ngena wana ho dahoni, si umwandza djau, yo ukiri. Uke mdrumme woyi natsoba ko dahoni, ritsahe mwanamshe wahahe mdrwadji ulo pvanu, yamlole, we mwananya hafa, yo ukiri, eka ola hafu. Sha eka ngwaona mwanvi tous les deux, non. Iyo kayikiri. Eka wo wayili ngwaona mo, iyo haram. Définitif. Haram. Fatuze. Fatuze. Ho mdru ambilwa nguwarengo yefanya zina nawo napvo ngena mdrumshe tsena. Ah? Ah, zinu tsi twabiya za kibinadamu. Tsi twabiya. Zinu tsi twabiya. Ho mdru kana mdrumshe, mdru yamlole. Yarudi tsena yakauhe. Yado hiba e mwanashe wahe mdrumshe. Ya Latwif. Ya Latwif. Yado hiba e mwanashe wahe mdrumshe. Na pvala ngulalo ndeni mdrumshe pvo masihu. Yaridi pvo tasi yado renge mwanashe wahe mdrumshe. Yalala naye. No, ntsi twabia za kibinadamu. Halafu tsi mba hukari, wararu tsena. Bofu, wararu. Hari wararu tsena. Wo wararu. Rewa 12, rewa 14, rewa 15. Hari harimwa mezi ya kamili hatsu kodo renga. Hari. Ntsudjuwa mi ndjaka, sha izo nde zalawa na harimwa ze majournal ne ze taarifa habari, watrangaza ze habari. Wandru wanu ngwatsungo pvwe midji hawo sheo. Maskini watsungo pvwe midji inu sheo. Midji mitukufu ya kheri ya utukufu na baraka na sheo wandru. Twabia mana zinu tsungo pvwe midji sheo. Bure, bure, bure maskini. Nde mana pvoko mi tsandza nivumbuwe mdji. Besho pvala ngamdjuwe midji ze ndrongo zadjiri sha mi kado vumbuwa mdji. Jamais. Kune paro isha nivumbuwe mdji. Bofu ami kandza nambe. Majournal ndo wadjo do vumbuwe midji ne wandru wa majournal. Sha mimi, mi tsisubuti na vumbuwa mdji. Na pvo ngamdjuwe midji za habari zidjiriyo pia, mi uzidjuwa ndo ndo. Sha mi tsivumbua mdji. Ntsidjo pvwa sheo mdji. Hauka ze twabia zinu, kazastahiki ye midji iyo. Ze twabia mbi zinu kazastahiki ye midji mitukufu iyo. Midji ya kheri, midji ya maulama, midji ya twabia ndjema, midji ya malezi, midji ya, halafu wandru wafanyao ze twabia zinu, ye midji wafanyao ze twabia zinu, basi nge tsungo ndrika ukada kaidjastahiki midji mitru, hayizo mi tsandza nivumbue mdji. Hayizo watukufu, ngamdjo harimwa thème esheleze minuti tsidjo hisa. Watukufu, attachez vos ceintures, na mbeze mtriye ze ceinture, sha hakika ezalawana leo zinu, mimi zinitabisha ndrondro ndro roho. Pvanu hene mndru ngena madhambi, ndjaharaya. Pvanu mwanadamu yukana madhambi, sontsi pia ngasina erreur. Moi, je suis pas ange. Moi, je suis un, je suis, comment on va dire, je suis un humain, je suis, comment on va dire, je suis un humain ou un humain, je sais pas, un humain, les inhumains, ça, comment on va dire, un humain ou un humain. Sontsi pia si wanadamu, si ukana erreur, na dhambi. Ndjaharaya, sha zinu za uviolo wana titi. Anu wantsi madhambi normal, unu crime. Zinu viol za ho wana, zinu crime. Halafu tsi basi inu ya uka mndru yarenge owanashe wahe mdrumshe mndru ado wala. No, yo tsu binadamu. No, yo tsu binadamu. Halafu tsi baki tsi mdzima sha, wararu. Ah non, wararu. Trois en même temps. Non, 12 ans en même temps. 12 ans, 14 ans, 15 ans, wo wararu mndru yaridi warenge, wananya mdrumshe, watiti, mndru ya, non. Non, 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 non. C'est dur. Komori ngasi harumwa danger. Komori ngasi harumwa danger. Yo nde mana natsunguwa ye thème yinu, yaheze hatwari zaheze hitima zisomwao. Uka wa Komori, namtahadhari ze hitima zinu. Ze hitima zindji mzisomao ho midjini no malahoni no mirani. Attention. Ze hitima zinu zangamiza owana ze akili. Ze hitima zinu zangamiza ye malaho. Zangamiza ye ntsi. Zisisi ntsini ye ntsi. Ye ntsi iriki. Ye ntsi iriki, ze hitima zindji zinu zangamiza ye ntsi. Zangamiza ye malaho, zangamiza ye midji, zangamiza ze, wandru kwatsina, mtsu suri kapvana ndrongo wo normal. Zinu tsi twabia za wandru walo normal, eba no mndru nga normal. Ho mndru renga mna mwana mtiti wa 5 mndru amviole, mwana mtiti wa 3 ans mndru amviole, mndru katsi normal, sha yetwa, mndru alatse kaseti. Ho mndru kana mdrumshe yaridi yarenge owanashe wahe, de, de, de. Non, yo tsi ndrongo za ubinadamu. Non, c'est dur, c'est dur. Fundi ngawe chaud, oui. Ngami chaud. Ngami très chaud, chaud. C'est acte barbarie, acte grave. Owanashe wahe mdrumshe. Wao mndru wafanya hama ndo wana mndru yazaya. Fundi, ndjiyo harimwa thème yahe danger yaheze hitima. Urinike neze aya ndraru ye danger neze sept preuves. Tsami ngamdjiyo apvasa. Sha, ça me fait mal au cœur. Les petites sœurs de ta femme, c'est comme ta fille. Les petites sœurs des femmes, c'est comme ta fille propre. Wanashe wahe mdrumshe, wanawashe wahe mdrumshe wa mndru, wawo wo uka hama ndo wana mndru yazaya. Wawo mndru wandza hama nde mwana mndru yazaya. Wawo mndru wa pvama hama nde mwana mndru yazaya. Wawo eka uhuliye mwana mbe ndru hali mndru wahuliya wali. Eka uhuliye mwana ho nguo, mndru wahuliya pvao nguo. Eka uhuliye mwana ho bombo, mndru uhuliya owanashe wahe mndrumshe bombo. Eka uhuliye mwana ho yaourt, mndru uhuliya owanashe wahe mndrumshe ho yaourt. Owanashe wahe mndrumshe wawo hama nde mwana wazaya. Wawo mndru wa pvama hawarongoza ndro hawa pvama. Wawo mndru kadja fikira za shahawa. Jamais! Ye mndru dodja shahawa ye mwana azaya. Ye mwana wazaya mndru dodja fikira za shahawa. Ye mwana wa mndru. Owanashe wahe mndrumshe wawo mndru kadja jamais. Non, c'est acte bari criminel. Kazirendwa bo watukufu, bo wadzadze, bo wababa. Narinale shetwani. Narinale shetwani. Narilaani shetwani. Zitwabiya zi dépasse ze limite. Non, non, non. La hawla wala quwwata illa billah. Fundi, ndjo unisamihi ba tsika très chaud. Na ibidi nikaye chaud. Waka Mtrume sallam hadohe ya usiwe ka ze ndrongo zibidi yahe usiwe. وكان يغضب. كان يغضب لله تعالى. Haka udohe ya usiu hasibabu ya Mnyezi Mungu. Mtrume wakati haka udohe ya usiu, hata matso ya donkudi haya ka rouge. Yeka nge ho mimbarini, yauka hama komanda wendeso jeshi. Yani احمرت عيناه. Ye matso ya donkudi haka rouge. واحمرت عيناه. واصفرت وجهه. Wo uso urunkudi ha urendeha jaune. وعلا صوته. Haka udoheza ledji, utsudjo shanga bo fupvunguza ledji. Iyo nde suna ya Mtrume ka ze ndrongo ngizo grave. Yaonesa uka ngizo grave. علا صوته. Haka uheza ye sauti bole. وكأنه منذر جيش. Haka hama komanda wendeso jeshi. Iyo nde namna eka ze ndrongo Mtrume hausiu, hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha tsi ndrongo za hahe, sha za Mungu. Hayizo ndrongo hama nda zini lazima nihe usiu, ni nervehe, nimwelezeni uka ngasi harimwa danger. Heni usiku viol za wana na twabiya mbi na ushamfu na utrilwa mndro, wana watrilwa mndro, wala djitra mndro, wala waviolewa, iwaswili uka pvaha mndru, ye mndrumshe wa mndru, mndru ngurengo wanashe wahe mndru ya warende, waziyo ya do wala harimwa mezi. Non, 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 non. On a dépassé les limites. Les Comoriens, on a dépassé les limites. On a dépassé les limites. On a dépassé les limites. Astaghfirullah al-azim. Fundi, ndjiyo harimwa thème. Ngamdjiyo harimwa thème, mdjo nisamihi. Eka tsirenge dakika zindji, au ka c'est pas facile, au ka c'est très chaud, c'est très chaud. Mdjo nisamihi ni calme mbapvishe hitswa ne akili, au ka ze ndrongo izo zi nerve, ze ndrongo zinu, heni usiku twabiya mbi, pvanu heni mndru ngena madhambi karidja harami, ngamina erreur. Mi tsi dayika, mina erreur. Wengena erreur, wengena, sha ze twabiya zinu. Non, ça fait mal. Zinu twabiya, tsi twabiya nyangu. Ntsi twabiya ya, pvanu ngasina madhambi ne ze erreur, sontsi piya. Mi ngamina erreur, ngawena erreur. C'est normal. Sha zinu, zintsi erreur zinu. Mna mwana wa 12 ans, mna mwana wa 5 ans ya violewa, ya tsambaziwe maesha yahe. Non, mwanamme yarengwa amenyewa. Non. Mndrumshe ngo lalo dawe na wadahoni, na pvala pvo tasi mndru ngurengo wanashe wahe mndru yalala nawo tsena ye wamenyele maesha. Non, c'est pas ça. Ntsi nde madhambi ya vumbulwa, bo watukufu. Ntsi nde madhambi ya vumbulwa. Non, tsi djau, watukufu, narikerazi. Narikerazi, non, non. Mdjo nisamihi bo watukufu wa kheri, eka tsi nerveha, eka ngami chaud, mdjo nisamihi. Ngaridjo uredjeya pvasa, rindjiyo harimwa ila thème, ngarandisao ila thème, esheleze minuti, ritsidjo renga wakati mwindji, ritsidjo enda hule, ritsidjo dépenser ze seconde au ze minuti, narindjiye oharimwa ye thème yahatru, bo watukufu, haina ulo tayari, ngudjo tiye j'aime yahe waka bo fundi sanga si tayari, haina mndru na pveza ke tayari, nilelekeze ze neri zisihe, ili nindjo harimwa ye thème, rimwelezeni ye danger yaheze hitima, owakomori wazisoma oho midjini no malahoni, neze aya ndraru, neze preuve mfukare, sept preuves, ili mzishiye bo watukufu, haina mndru ya tahadhari, eyaka udo zifanya naziye. Bo fundi, ngodjo yengwa leo, emi ngamina haja, mbadi mi uyengwa rangu hale, emi ngamina haja mndru anandze. Eka Mnyezi Mungu katsuniyenga pvo basi. Katsundwe radhi ya Mungu ne mtrume ne yaho wanizaya. Tsiba. Ngamina haja mndru anandze. Fundi, ye thème inu ngodjo yengwa, mdjo kala mdjo yengwa. Waheze hitima ngwadjo uniyenga leo. Wadi ngosoma ze hitima we paro malahoni ngwadjo unerve. Uka fundi hawa menya la marche. Mi ntsi harimwa marche. Mi ngami harimwa ye malaho yamenyeha. Ze hitima zini zangamize malaho. Ngamdjo ka wababa wasa ngwadjo mnerve, ne manotable wazoweya uka hayina ndrongo mpaka hitima malahoni, ho midjini na hitima. Ngamdjo, owazoweya uka hayina ndrongo idjo udjiri hitima ho midjini, mdru yende wanikwa ze enveloppe za 200 euros ne 100 euros. Ngamdjo ka pvo kwana udjibi wafundi wamenye la marché. Mi ntsina haja ka mdru anerve. Yo tsi marché, marché yangamizo ye malaho. Marché yangamizo wo ulezi, marché yadjuso wana mo, marché yadjelo wana wadunga bange na twabiya mbi, marché zamenye malaho wandru ze twabiya mbi za malaho yamenyeha. Non. 50 euros itsike ajali yahe malaho yangamiya, ye ntsi yangamiya. Non, non, keras. 20 euros itsike ajali ye midji indja shonga. 20 euros na 50 euros zitsike ajali ye midji indja shonga. Namkeras ze hitima zinu zahe midji no midjini, hayina, eni wakati namkeras. Basi nzangamize midji ne malaho. Zitriya, djebo fundi, tuliya batsa mamdjo. Ntsina haja mdru yaniandze. Ka mdru awono ka ngunandzo ha Mnyezi Mungu, alhamdulillah, Mnyezi Mungu na utukuza uheze dju. Ka ngunandzo ha Mungu. Ka wono ka bo fundi utsizambe ba ngodjo yengwa, ntsina haja mdru yanandze ha forcément, uka mi tsandza ndopva ha ndjizi o wanafiki. Mi ngamina madhambi, we ngawe na madhambi, hayina mdru ngena dhambi, sha eza Mungu zahidja, lazima zambwa. Eza Mungu, lazima zambwa, kapvatsi mwanadamu udjo riziya ritsambe za Mnyezi Mungu. Ika ngasina mo, ye roho kedjalawa, lazima rambe za Mnyezi Mungu, ne za mtrume. C'est fini. Watukufu, ngamdjo harumwa ze ndrongo zo ndraru. Ngamwandiso numéro 1, 2, 3. Hayina ulo tayari ka usauti yeje emu yahaho, bismillah, ngamwandiso. Fundi, ka calme, utuliye mbapvi. Ngamwandiso.